Malawian Camera. Chinthu chimodzi chimene Traore akulimbikitsa ndi choti Africa ngati continent anthu feti khale united tibwere pamodzi maiko osiyanasiyana tibwere pamodzi ndi kupanga ngati dziko limodzi muchichewa muli mawu amene amanena kuti mu umodzi muli mphamvu even pachizungu mawu onga ngati awalipo amene amanena kuti united we stand divided we fall tikabwera pamodzi tipanga chinthu cha phindu tikakhala divided tikakhale sakupanga zake ndi sitipindula ine nditokhala ndi nzeru ino mutokhala ndi nzeru awonso atokhala ndi nzeru koma aliyense ndi nzeru zake zopayikha palibe chimene tingapindule koma pamene tonse tabwera pamodzi ndikuyika nzeru zija pamodzi ndiye pamene pamene timayamba kupindula tonse ndikupindula kuja kumakhala kupindula aliyense tipeke chitsanzo mmene ili galimoto mupeza kuti injini inali nzeru za anthu ena ake mawaipazi nzeru za anthu ena ake maseatbelt nzeru za anthu ena anabwera actually pali anthu thousands amene anapanga contribute kuti galimoto tizidziwa mmene timadziwira leroli mupeza kuti chilichonse pamene pacha ndi nzeru za anthu osiyanasiyana amene anabwera pamodzi ndikuyika nzeru pamodzi ndikupanga chimashini choti inu ndi ine lero timati tikaona kumati ayi koma papa ma-engineers anagwirapo ntchito chifukwa anthu aja anabwera pamodzi chotero musazadabwe mukamaona kuti maiko ochita bwino kwambiri chinthu chimodzi chimene chimasiyana maiko ochita bwino kwambiri ndi ife osaukafe ndicho kuti maiko ochita bwino kwambiri acha muzaone mayina awo kumambiriro kwa motokhala United States of America USA kuli United Arab Emirates kwaluya uku kuli UK United Kingdom anthu ambiri maiko ambiri amene amapanga chinthu amabwera pamodzi ndikumapangira zinthu zawo pamodzi onse amapindula inu zoona ku Africa komwe kuno zipezeka zoti ine ndikupita ku Mozambique ndalama kumasiyana manena zoti ine mpaka kwacha ine ndisithe bwereso mukawense ina what if Africa tikanakhala pamodzi ndikumapeza kuti kuiza ndalama imodzi kuyusa atu ndi chidziko chachikulu koma mayuza dola kuseko mukapita ku Europe kumapeza kuti maiko ochuluka kwambiri amayuza euro akupanga chinthu chimodzi ife kunoko zimativuta pati kutera ku Africa ino ngatiso zinthu zina zimativuta nkhani nditi kusapanga umodziko kusagwirizanako endi izizi vinazungu acha amadziwa kuti anthu awa akungoti abwere pamodzi apanga chinthu akhala ndi mphamvu zotolo ife sitingamake muzaona anthu amene aja ndifaka malimbana ndi aliyense amene afuna kupanga zoti Africa ibwere pamodzi napeka example video yathaija kuli Gaddafi ankapanga push for United States of Africa zinapita ku anamuduwitsa anamudomolapo ndimene zimakhalira aliyense amene afuna kuti apanga Africa kuti ibwere pamodzi amalimbana naye basi yo mawu amene amayuza ndi acha amanena kuti divide them and rule them kungoti manga divide ife kungoti iwo achamasangala kuti anthu feti zikhala patukha iwo achitire kwa amaika ndrama zawo kuti anthu feti zingokhala be divided muzaona amaika ndrama kupangitsa kuti anthu zingolimbana tizikangana kumuyipitsa president amene apanga za phindu uja tidane naye basi anthu amene ndoyipa chani anthu apatsa mamiliyoni anthu awiri atatu ena ake akoke anthu ameme anthu teni kusewu tikanchotse munthu ameneyo iyo nkukumana zinthu zawo nkumayenda the more anthu feseti kugwirizana the more anthu aja amakhala akupindula akulemera akutibera zinthu zathu ife sikudziwa iyo imene chikuchitika and the more anthu tizingosemphanabe iwacho ndio zinthu zawo ziziyenda basi ndi Traore nayenso sakubwera mbuyo nayenso akufunitsisa Africa itapanga unite choti mudziwe even maneighbors yawo wa Burkina Faso ngati Mali Niger Niger nawonso maiko ngati amene kumene kusakulamuliraso ndi asilikali izizi zolandidwa boma kumapezeralamulira ndi asilikali zizachitikira maiko ngati amene onsenso ndi maneighbors ali pamodzi mmene mungaonera pamapu maiko amene akulamulira ndi asilikali okhaokha ende onse fundo zawo zikubwera mofananira napo ndithu maiko amene ndithu akufuna kupanga umodzi ndithu ende umodzi umene ali ndi hope yotupitirira mpaka na Africa ikhalanso pamodzi no wonder uyu mmene ndanena video yathaija anthu akumusaka mawiki atha ambuyo omwe panatuluka nkhani akuti mabodyguard ake naye anapatsidwa $5 million amwe osati kwacha $5 million kuyika imeneyo kukwacha kuno ndi ndalama yopitirira 10 billion kwacha yopitirira anapatsidwa ma $5 million amene wakuti amuduwitse mkuluyu koma kuoneka kuti mkuluyu wazungudabe ndi anthu abwino for now sitikudziwa kuti upita koma for now anthu amene amuzungulira ndi abwino iyo achanangotenga ndalama ija ndikumonesa mkulu kuti tapatsidwa ndalama iyo ati tikuzimitseni akakhala Trump ndiye amene wapanga issue kuti mkulu atamangidwe ndi masiku ambuyo wasikuzangodzuka ku news yoti akulu awatika Michael Langley kaya ndi wamkulu kaya wankhondo ku America kunayeso akupusha kuti ati mkulu mwanayo amangidwe Traore amangidwe nkhani yake akuti golide wa ku Burkina Faso akuyisa golide ngati wake golide afuna muize for his own protection chanchani
chodabwitsa pamene pankumati kwa zaka zonsezi izi Burkina Faso mnalibe nayo ntchito simmakambawo za Burkina Faso kwangobwera nkuluyi naye iye akubweretsa zinthu za nzeru akuti afuna kusintha zinthu mu dziko mwake America uko akudana nazo akuti amangidwe akuiza golide for his own good for his own protection olatakhala akutero iwo chiwakuza ndi chani kudziko kwawo ali ndi mavuto ambiri mbiri akubwera kuno malimbana ndi Ibrahim Traore atamangidwe akulakwisa zinthu golide akupanga moti mwakuti sizoti abatu Ibrahim Traore ayi koma awo akudana nawo atamangidwe ndi zimene dziko lakhala likuyendera mbuyo mosemu president ngati uyu akangooneka ku Africa kuno basi America ndi maiko ena ku West ku amabwera basi kuzatani kuzamwiritsira mbiri kuzatani mmene akupangira papamu ndi mmene akapangira even Gaddafi mwina difference ulioneka zoti ndi social media imene anthu kuti kumabwera anthu ngati fe kuzakambako mbali yathu kuzakamba zinthu zimene mwina sungakazive pa BBC fa BBC kuti mukamve ndi kuti mukaona kuti nkulu ndo oyipa uyu ifani khani timaziva kumalo kosiyana kuti mukamve ku BBC mukamva zimene akufuna kuti iwo mumve akuzaniri zoti uyu ndo oyipa mpaka muthadi kukhulupirira nunso nkukhaso mmodzi siwophusha kuti nkulu ide atani amangidwe panopa difference ya panopa ndiyoti panopa news tikumaziva kusiyana even pa social media ngati pano anthu mbukumva za munthu wamba ngati ine zimene mmene ndikuonera ine osati kukwangu zonse mango wazilenga ku BBC kapena ku CNN kumene amangobhakira maujeni mabwana awa ina Trump ndi azinzawo apa pano difference ndiyeti ndi imeneyo nkulu yata kumusaka zimene tonse tikudabwa kuti zakhala bwanji zaka zinozi kuti mwambere kulimbana nako ku Burkina Faso zaka zonse zamboyo zimunalibe nako ntchito